fer sa. Bon, yer, inn ena enn lakor, le MMM pran not de sa lakor la, e nou pou swiv, bien sir, atantivman, le travay du komite interministeriel ki, selon Pravind Jugnauth, deza pe travay, me nou kone tout la lanter ki sa komite interministeriel la finn reyni enn fwa, finn reyni enn deziem fwa. Bondie kone konbien letan sa komite interministeriel la pa'nn fixe okenn dele. Pa'nn fixe okenn dele, e dezieman, inn les konpletman open la, dapre lakor dir, inn les konpletman open, eski li pou enn Land Court, eski li pou enn Land Tribunal, eski li pou enn Land Division dan Lakour Siprem, oubien mem eski li pou otre soz, ziska sa Pravind Jugnauth inn dir yer. Donk, nou, nou pran not de sa lakor dir la, me nou note osi ki tou wide open. Me pena okenn garanti ki pou ena enn Land Court ou enn Land Tribunal, e pena okenn garanti ki sa komite interministeriel la pou fer so travay dan enn dele rezonab.